Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 22, versikulo 9. Agparabor ka kat ibingayam dagiti napanglaw iti taraon mo. Mabindisyonan kanto iti daytoy nga aramid mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Idipimana tayo dito ang nagpa-Amerika. Daytoy lang balay tayo tinakatakder iti daytoy adiso. Wan nga roon. Itan, adumatan akal kalapaw ti aday ti asidag. Ayan nga ta ni Jose, binilin ta amang kita iti balay tayo. Umay to siguro. Maminsan samot lang nga umay agdalos iti makadomingo. Dayta motkit di titulagan tayo. Umay naladalusan, kalpasan na, irikap namanan. No kumasaan anadawal dagiti anak na. Pinagyan ko kumaida dito'y balay. Saan ba't nga amin tamartilyuan da apagay ayaman dagiti alikaman kan tawa. Sayang. No apay mo takas dya dagiti ugbing na. Martilun dalatan titugawan o dagiti tawa. Siguro dadakalan dagiti anak na ita. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nakarubot ka mat? Adda ka di pa kitang danam ita? Inak agdalos di tadakkal abalay. Jak nakapan idinapan alawas, tanagguri-gurak. Saan ka amakadwaan? Taglabaak ita. Kabalak ti agdalos, nga oray may maysak. Alang arod, ingkan. Tapno makaawid ka matla adagos. Napanandag iti ubing. Ay, napandaman siguro na ijay waig. Nagala da iti bukbukaig nga ilako da. Anyapay nga iti maala da abukbukaig. Ado ti ubing amapmapan agala. No adda maala da abasit. Pagtitipunan da, tapno maurnong. Danda ni awanan maala abukbukaig. Patipay ikan, kat danda ni awan maala ijay taaw. Kanayon mo't ngamin dagiti dadakkel abang ka amapan agkalap. Datayo ababasit abilog laang ti pagkalap na. Awan maala tayo. Numabalin la kuma. Abugan, dagiti dadakkel abang kang agkalkalap. Tani, di damot mangibatin iti para kada tayo. Ne, adda kayo matgayaman, madam. Mas daawak, tanakalukat ti balayo. Da kayo matgayam. Wan, talon nga aldaw tinapalabas, manipod simbangpot kami. Kaduam ka din ni sir. Wan, barok. Manula ang atawan nga awan kami. Nagadumatan akal kalapaw iti asidag. Papanawon nyo ka di ida, madam. Ruwar ti inaladan nyo, ang masakupan nyo ti ayanda. Apay, sa dino tinaggapuan da kita. Iti isla at dinanon ti danom, idinagginginad, madam. Di ta tinagkamangan da, tas anamadanon ti danom. Kastagayam. Saan mi ida papanawan? Takaasidam ba? Nagsimpat kayo talaga, madam. Dagiti daduma di ta ababak nang. Padimulis da ti babalay dagiti margrigat. Nang runa, numasakupan da, tinagpatakdaran da. Nabayagan ka mo't lakay. Anya day taawit mo. At danda, madam. Ket intad da dagito'y adilata. Ket nagsarsarita kami pa'y, sakbay ang nagawidak. Imbag man, tada dilata nga insangput mo. Awan nga minamnamak nga ilutok asidaan tayo inton aldaw. Nasingpat da talaga. Saan da kanu apapanawon dagiti nagpatakder iti kalapaw di ta masakupan da. Ay, imbag man. Man-mano ti kasta abak nang. Ay, ngamday di akonrad, nga akin ko iti dadakkel abang kaapagkalap. Awan bibiyang nakadatayo. Ket no imbaga ti kaaruba tayo. Api na ikat na kanu ti may sa abasit abilog nga imasidag iti dakkel abang kada. Ay, di kayat da, isuda lang ti agbyag.
Iparit da nga adda umasidag iti bangkada. Da kayo ang nagbalay dito igid ti baybay. Ikatin niyo ti kalapaw yo. Tagparami dak dito'y iti resort. Apay, bukwayo ka di daytoy? Tapno pa ikatanda kami laptan ditoy, sir? Nagturid ka na si kababae. Aniya ti pagkarkarit mo, ha? Awan pagkarit ko. Ngam awan ngamin papanan mi no pumanaw kami ditoy. Saan ko naparikot na ita? No kinabaalan niyo ti nag-squat dito'y. Kabaalan niyo met ag-squat iti sabali. Urayan mi ti Cruz family amang papanaw kada kami. Iso ti amuming akin kukwa ditoy. Ta sino tinangibagakan ka ako kwa ti Cruz family da ito'y? Kukuak na ito'y! Nabayag kami ditoy, sir. Awan papanan mi, no papanawan da kami ditoy. Awan bibiyang ko! Saan ka di amasakupan da Mr. Cruz ti nagtakderan ti kalapaw tayo iti asidag ti baybay? Wamat, apay ka di. Imay itay ni Don Conrad. Kunana apumanaw tayo kano. Tapaaramida na iti resort ti igit ti baybay. Awan karbangan na amang papanaw kada tayo. Tadi namat kukwa da ito'y. Apay nga imbaga na ako kwa na. Sige, iuman ko kan ni Mr. Cruz da ito'y. San abali, tasimang patdan. Ay, dada ka din. Ay na, madanaganak namin. Ang mga no agpilit ni Don Conrad amang papanaw kada tayo dito eh. Ay, nalabas mat na di Don Conrad. Numuna, takayat na abukudan ti ikan iti baybay. Di na kayat nga agkalap tayo mat iti adalam apasat ti baybay. Uwan nga rod. Dandani saan nga umanay apang taraon tayo ti makalapan tayo. Tagpatingga tayo laang mat iti ababaw. Kanayon ang nakaharang dagiti dadakal abang kada apang kalap. Di tay makadanon iti adalam apasat ti baybay. Madam, saan ka di amasakupan yu amin ti asidag ti baybay? Wan, adda ka di parikot, Jose. Kuang amin, madam. Jebak nang akin ko ka iti dadakal abang kaapagkalap. Ibagbagan a pumanaw kami kano. Tapaaramidan na kano iti resort. Ha? Kasano ko maapaaramidan na ti masakupan mi? Madanagan kami, madam. Amangan no mangibaon iti mang demolish iti kalapaw mi. Sino day taabak nang ako nam? Kabagyan kano tinangato a politiko, madam. Saan agapo ta kabagyan tinangato a politiko kat iroruman na kayo? Ti baybay ti pagtataudan ti taraon nyo. Manipud at dadag iti dadakal abangkada. Basitan ti makalkalapan mi. Saan mo ka dingam-ambo ti bagbagada at Don Conrad nga akin kukwa kadagiti dadakkel abang kapagkalap? Apay aya. Kaya't mo ka di agayaman. Saan? Kaya't nakano ngamin apumanaw dagiti squatters di taas ti baybay. Tapaaramidan na kano iti resort. Anya. Apay, aparamidan na kat di namat kukwa. Dayta nga ro timbaga kadagiti kakadwa ni Jose. Tapno di mang namnama dayta akunrad. Una ak iti plano na. Anya ti kayat mo asawan? Siyak tagpaaramid iti resort. Ket dagiti squatters ti pagtrabahoek. Tangdanak ida iti husto tapno damat pagbiagda. Mayat sa nga agpaiso tinapanunot mo. Makatulong tapay kadagiti marigrigat. Isudan tumot ti agbalin nga empleyado iti resort. Ibagam kadagiti kakadwam nga agnaed iti masakupak, Jose. Amin alalaki, agtrabaho da iti ibangon tayo a resort. Matangdanan kayo amin. Agpaiso ka di, madam. Maadaan kami iti trabaho. Pudno dayta. Mapanan ipag na nila ka iti papeles na tapno mairugin ti proyekto. Inak nga ron ibaga kadakwada, madam. Maragsakan dalakit di. Katinton malpas tinasao a resort. Ag-training kayo amin. Tada kayo mo lang tagbalin ng empleyado. Madam,
Anya ka dito sursuruan, tamasapol nga training. Lifesaver. Dagiti agtrabaho iti pakanan, ken pagtagilakwan. No addan to trabaho mi nga squatters. Awan to ti agbisin, madam. Dayta ti tartarigagayan mi iti asawak. Iso nga agtitinulong tayo, Jose. Agpaiso ka di? Damadam ti agpaaramid iti resort, dito ayan tayo? Un ka no. Kat imbaga kadagiti kakadwa lalaki, tamaki trabaho damat. Adda nga ro den trabaho yun, no kasta. No kanumalpas ti resort, datayo kano ti masuruan nga agbalin to nga empleyado. Nagsaya aten no kasta. Maklaat to ni Don Conrad, numarugyan ang makali ti asidag ti baybay. Tapagbalinin kat nga rod adakkel a swimming pool. Nagpintas to nga ro ti lugar tayo, no kasta. Mangipatakder kano dasar iti pakanan, ken pagtagilakwan. Agkasapulan da nga ro iti trabahador, no kasta. Kasta ti kayat ni sir, akas tulong da kano kada tayo. Ay na, bendisyonan ti apo ti kakasta at tao. Ay, ammo na akitan ti pagsayaatan ti pada na atao. Saan akas ken ni Don Conrad nga agom? Sino tinangibaga kada kayo, akalian nyo tiigit ti baybay, ha? Ti akin ko kwa, tinangibaga, akalyan mi. Apay ka di, sir. Sino nga aking kukuha? Ketno kukuak na itoy? Manipod pa ide. Am-amu kon, no asino ti akin ko kwa ditoy. Napandala ang iti Amerika. Nyamita, addadan ditoy. Natadam ti dilam na si kababay. Ibagam kanyak, no asino dayta, tagsarita kami itinalapat. Ha! Tiyam mo kat nabaybayanin dayto'y adagar. Apay ko nabaybayan. Adda na dutukan amang bambantay iti daytoy adaga. Sino? Ni Jose Agayem. Nasaya at ataw day jay. Iso a pinalubusan na anang ipatakder kami iti kalapaw mi ditoy. Kayat ko akasarita dayta a Jose. Kaya't da kano akasarita, sir. Pudno ka di, asika ti katalak ditoy? Uwan, sir. Nabayagan asyak ti katalakda. Apay ka di. No kaya't yu akasarita ti akin kukwa. Mapan kayo iti balayda. Madamang amin ti trabaho mi. Nagbastos kan a lalaki. Ibaw na ka mapan makisarita, iti kung kunayo ng aking kukwa iti daytoy adaga? Ha! Sak, ti aking kukwa! Kasanaw nga rod ang makasarita yu ti akin kukwa. No saan kayo amapan iti balayda? Ayan ti balayda. Day tadakkel a balay, sir. Masigurado nga dada dita. Apay nga ipatang na ako kwa na ti daga. Kasta talaga dagiti agom. Ibagad ako kwada ti anyaman a makita da. Agom a talaga. Anya nga ta ti pagsasaritaan da kadamam. Awan ti pagdanagan tayo. Ta kompleto ti papeles da sir kan ma'am. Natangsit lang day di Don Conrad. Taadda kabagyan na a politiko. Ayunan ka di day ta a politiko ti kinaagom na. Ay, jakam mo. Ngamday ta ti sangka ibagada. Si kagayam ti kunkunada a Conrad. Anyat gagaram. Apay, anya ti ipaaramidyo iti masakupak adaga? Anya ka di ti kukuam. Adda ka di igem mo a papeles? Nabayag ngawan kayo ditoy. Iswa siya kung ti aking kukwa iti deto'y apaset ti baybay. Makitam ka di, dagiti dadakkel abang kay jay. Kukwa ka amin dagi jay. Urayawan kami itinabayag. Tadda dinutukak. Ang nagbayad kadagiti rumbeng ababayadak iti gobyerno. Saan na mabalin? Kuna ti kabagyak a politiko, ako kwa kun kano daytoy. Agkikita tayo iti husgado. No adday mo a papeles. No siyak, kumpleto ak iti papeles. Naiya pa yan. Kalat matay ti nga angin kan todo. Wan nga.
Awan mo't ti damag nga adda bagyo. Kumita kayo iti baybay. Nagdakkel nga alipugpug. Ay, unay day jahin nga lipugbog. Saan nga tanga umay ditoy? Delikado no umay ditoy. Kitaan nyo! Ay, tinumba na dagiti bangka da Don Conrad. Ay, nini, inilot alum na dagiti bangka. Una yung pinagmamaayan da. Awan makalisi. No tinakaparswaan ti agpungtot. Ako nada. Malmalpasan ti proyekto tayo. Pumintas to ti lugar tayo. Gapo amin kada kayo, kanisar, ma'am. Binindisyonan na kayo ti Apo. Kumusta nga tamot da dyan nga agum? Nadusa nga ta? Di tay amo ti pasamak no nadusa, wano na ira na laang. Ngam no nasaya at kaatao, adayo amadusa ka. Ti managparabor, at adupay aparabor ti supapak a magunod na. Papagayan, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay basa ti Proverbio 22, versikulo 10. Lisyam ti tao amang ipagarop nga isulaang tinalaing, kat sumardang ti supyat, panagaapa, kan panang pabpabain. Papagayam, intay denggen ti maysapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Maning, asino ti kinasarita ni daddy iti cellphone na? Ungungtan namat. Ay, jay empleyado ng awan amuna. Ha? Awan amuna. Kasano ang nakaadal no awan amuna? Saan mon nga amuan? Basta, amin akakadwami ijay opisina, awan amuna. Da kami laang kinidadim tinalaing. Nalaing nga agungat ni daddy? Apay ana ibagam tikas na. Hindi na panak iji opisina yo. Saan nga mo ti empleyado asumo nga dak? Nangag ko nga ibagbagada. Anaungat kayo kano kan ni daddy. Asino kadakwada tinang ibaga? Saan ko nga amuno asino kadakwada, mami? Basta nangag ko ti saritaan da. Agasam, nangag kano ni John apagsasaritaan da ijay opisina anaungat ta. Dagiti awanan ammo nga empleyado. Inton kuan sino katak ida amin? No adda makitak akasukat da, talaga asukatan ta ina. Anya pa'y ngay. Datakit din ti kalabanan da. Datapay laang ti boss. Di dakat agbain iti boss da. Nalipatan dan adata ti boss. Kastakit din ti bagada. Talaga nga awan utang da na imbag anakam. Awan babain da ko nama. Awanan da iti modo. Mangkita akman iti mangsipot kadakwada. Tanuan niya ti mangda. Idanon na kadata. Wen, kasta ti aramidem. Apay anagbayag kasi mangpan. Dimagas kamanan iti ayan ti babaem. Traffic. Jakmet mabalin na pagnaan. Taad dayo no magnaak. Apay adi ka imawag. Lobat ti cellphone ko. Nalipatak nga in charge iderabi. Ha? Adamanen rason mo. Amok atila di magdagasam manan. Sa dino kuma. Na-traffic ak nga rod. Jackpot yan day tangay bagbagam. Adamanen dinagasam day tati amok. Anya kalakit din aya. Sige, tagtrabaho ako. Makapaawan ganas ti agtrabaho. Agtrabaho kayon. Anya pa ila ang timulmulang langan nyo. Nagbastos at talaga dagiti abos tayo.
Ore, ado tayo as iimatang. Aga padalat nga gasawa. Ay, awanan da iti modo. Ay na, kaslawan nga ron nagadalan da. Kunada na laing dang bastos damat. Ay, nagalas ti ugali da. Inuray da kumaanapan da iji balay da. Sada nagapa. Mapukaw ti respeto tayo kadakwada no kastada ka na yun. Kunada abos da, ngam agunggunay da mo ta bastos. Ay, kita ni Sally, oh. Kumit kita ka data. Ay, sip-sip da ita. Kaya't nati pumapel. May samat day nga aso-aso ako nada. Agin sa sayat ka dagiti boss. Ngam liblibian na ida itiliklikod da. Nalaing matday tayo di kalukwan. Hoy, agtrabaho tayo. Ang mga nutila ipulpulong nan tumanen kadagiti boss. Aday baga. Ngam saan mo nga ibagbaga nga imbagak, ma'am? Oh, anya dayta. Ibagam, kasaan ko nga ibagbaga? Ay na, ma'am. Bastos kayo kano. Kunada Mercy, kan Jenny. Anya, kasta ti kunada. Ha, trabahador ko lang ida. Kastakit din ti bagbagada. Kasla kano awan nagadalan nyo, ma'am. Makita dagita adwa. Kisayak ti sweldo da. Siyak nga'y, ma'am. Ako ha, ikan ka iti allowance mo. Basta ibagam, nuan niya ti mangag mo nga ibagada kontra kada kami. Ariglado, ma'am. Angam, saan nyo nga ipadlaw, nga adda imbagak kada kayo? Wan, di ka madanagan. O sige, inton pangal daw, kadwada ka amangan iti restaurant. Altawan, ngam awan pa'y laing jay sip-sip. Kas kalagdada mo, kanayon matakasta. Ngam no datati matraffic kat maladaw ta. Ado asa unibos. Anya nga tatimpakpakan day jay asip-sip kadagiti boss. Ay, pinaangutan na nga ta iti gayuma Anya kumaagayuma. Ay, jakman amo. Kasta una ti panangisakit da iti day jay asip-sip. Di ko namkit di. Iso ti pan naka-secret agent da. Super sip-sip. Tapno laang makapapel. Hoy, agbirok taman kit di iti umakaranta at trabaho. Ang mga numaalisan ta iti nagalas nga ugali da ditoy. Anya matanda iti report mo? Nagado ti kamalina. Sukatam. Apay ka di, ma'am. Kasta mo ti sales iti day ti alawas. Iso aday ta ti report ko, ma'am. Baliwam. Ti ibagak ti report mo. Saan aday ta report mo ti masurot? Kasta ka di, ma'am. Sige, sukatak nga rod, ma'am. Nabaybayag kan ditoy. Ngam di mo pa'y laam mo tar aramidang? Sorry, ma'am. Ala, iyag mo to ijay lamisaan ko numalpas mo. Kita agpay nga umuna, sakbay ama ipan iti lamisaan ti manager. Matungpal, ma'am. Api-api nabaliwan ni boss ti report mo. Jakman amo. Diya imbaga na ti ikabil ko kano iti report ko. Iso ko mga ruti nga ramid tapno awan ka mali. Bayam lata ditan. Bos nga rod kano. Awan pulos ka mali na. Patsyom nga awan ka mali na. Mayat ko mga rod ati aramid na. O sige, taramida kwan. Amang ano agngiwat manan ni boss. Ay, sige. Tama nga no sumangpet manin jay sip-sip a tao. Nasa umon. Agipulong tumanan day jay. Basit ti sales itang alawas. Saan anadanon ti kota? Kasano da ito yan? Ay, awin nga rod. Imbes adakkel ko matimaita da bonus. Saanen? Sayang. Si kantumat ngamin. Ado ti palpak mo. Apay manen na siyak. Ar-aramidak laeng ti rumbang. Rumbang kadi jay aramidam. Ti panagbababaim. At dayta ka manen. Anya ko mati connection dayta. Ken awan babaik. Malas ti agbabae. Imbes aswerte. Awanen Awanen ti dakkel kumaabonos. Kalukwan dayta nga ibagbagam. Ala, ibagam kadagiti empleyado. Amasapa da asumrek. Ken ag-overtime da. Rumbang lang. Tapno makasubot ta iti pukaw ta.
You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Masapa tayo asumra. Kan masapol nga ag-overtime tayo. Saan tayo anadanon ti husto kuma-sales tayo? Amin tayo kadi, ma'am. Rumbang laang. Awan ti maladaw Saan kami matamalad-ladaw kan ni Marcelo, ma'am? Iso nga rod nga ibagbagak tapno saan kayo amaladaw. Matungpal, ma'am. Darasin nyo nga tagtrabaho. Tapno masubot tayo ti rumbang sales tayo. Ma'am. Awan pa ilang ni Sally. Isupay ti maramidan na kumano masapa asumrak. Bayan nyo day ti asani. Tada importante nga inaramid na. Umay to Sige kitten, agawaan nyo ti agtrabaho. Tani, mapanakon itilamisaan ko. Hoy, tayo mo't asali. Pampanuinuyan ta ngamin. Ay, ano santa, taginayo manangarod ti boss. Hoy, anda kumamot magatang agayuma. Tay karigatak ti gumatang. Apay aniladaw ka? Isupay ko mati matrabahwam. Oh, apay adamagan. Dinto pa'y damagan ni Ma'am Sara? Si kakit din? Kasano? Kat imbagada nga ag-overtime tayo. Idinto ta si kakat maladaw ka asumrek. Kan masapa kang agawin. Unfair. Saan asyak ti pangibagaan nyo? Hoy, sali-sali ka lang itinaparta ka trabaho mi. May ramraman kami kat nga rod. Sapay naglaing asumao ti boss tayo. Mas daawak mo't iti kinalaing na nga agsaw iti saan anasaya at awagas. Ay, day kunada anarugi ta pa nagdildila. Ay, sao? Kayo la sao? Ay, mapanak man lang iti table ko. No saan da ko maapinanoynuyan ni Sally asumreklaang no kay kayat na. Dinasaya at ko ma. Day ta nga rudkat. Saan ta kumamot ang may ramraman? Isupay kumamot ti matrabahuan na. Ay, hanya nga rod. Ano santa takas to'y kat nga rod tinatumpungan ta boss. Ay, kaano ta nga ta makatumpong itinasaya at boss? Jay kumamot nasaya ti panagsasao ken ugali na. Adan tula siguro no agsapol ta. Saan ta kumanatari gagayan ti agsapol iti sabali at trabaho no nasaya iti boss ditoy? No adalakat makita ta na saysayat o di umakartan. Wala. Uray na babati sweldo. No lakit ta tao ti boss. Anya ti madam Sally. Ay, kwa ma'am. Kasla kayat dati umakar. No adda umakaran da sa bali at trabaho. Awan tinasakit abakrang ko no pumanaw da. Ado di ta ti mabalin ang maalang nga empleyado. When ma'am. Huh? Anya kumangay no pumanaw da. Saan asyak ti karkaritin da kunakmanan? Jak pagtatakkunan ida. Iso na lang, tano pumanaw da. Amangan no saan unay nga ammo dagiti kabarbaro asumukat ti aramidan da, ma'am. No pumanaw da. Adda amok amabalin asumukat kadakwada. Kasta ka di, ma'am? Wan, uray na yunak ti sweldo da. Anya ti ibagam. Tain may kadito'y ayang ko. Ay, padasan ta ti agaplay iti nakita ka mabalinta pagtrabahuan. Sa dino? Iti batog ti dakkel abaro apasdik iti taon. Iti pagurayan ti lugan. O sige. Barang may mayat ti boss ijay. Nagdamdaman kak nga rud. Ket mayat ka no ti ugali ti boss ijay. Saan ka no analaing asumao? Nasaya atong kasta. Ala, padasan ta ti agtrabaho iti sabali. Barang saan abastos ti boss. Awan pa'y sweldo tayo, tabas city sales. Sapay Jody ti panagbayad ti kuryente. Abang iti balay, kan awan aminan. Awan mabalin tayo, tawan pa'y nga rod sweldo tayo. Ay kwa ma'am, mabalin ka di ti bumali. Ada ka numat interview kini Sally. Anya manenday tanga ibagbagam si ka Marcelo. No anya ti kayat kong aramidan, iso ti masurot, tasyak ka nga rod ti boss. Ay, kasapulak ti igatang ko iti agas ni nanang ko.
Oray siya, ma'am. Kasapulan mi mo ti kwarta. No saan kayo ang makaanos? At kada kayo dayta. Nalawa mo tiri daw arwaran nyo? Oh, nangagyo timbaga ni Sally. Ay, sige nga rod, ma'am. Subyekto ti sweldo. Oray siya, ma'am. Umay kun to subyan ti sweldo. Kasano nga itan? Pimanaw matan dagiti empleyado ta. Masapul nga agsapul ta iti sabali at trabahador. Parikot ita dayta. Pinanawan da tamat Kun kunak laang dayjay. Ngam impay-pay suda matan ti pimanaw. Ala, awagam ida, barang agsobli da pay. Inawag akon, ngam kunada asaan ka nun. Nasingpet ka nung amin tibos da ijay imakaranda. Nalabas ngamin ti panagniungiwat mo. Manon ti pimanaw nga empleyado ta. Jay dinungdungo ta nga empleyado. Di tamat mapangnamnamaan, takanayon mat amala daw. Agbaliw ta ngaminan, tapno agbayag dagiti empleyado ta. Ala, ikagumaak tagbaliw, tapno addag bayag nga empleyado. Ang kasanon no awanin ti mayat nga agtrabaho dito opisina. Di ad-addan amaawanan ta. Boss man, wano gagangay lang nga empleyado, agrin nespeto tayo latta, tagpapada tayo iti imatang ti apo. No narespeto ka iti empleyadom, namnamaamat nga agraamdakan ka, kan ipatagda ti trabaho da. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.